Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Biyernes papagayam 17 apo ti mabilang idi bulan ti Pebrero 2023. May danon kada kayo. Babayan ti ENR Online ti sabali man na parang ti programa Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam yo ni Robert Berto de la Cruz. Ini Master Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy dasarmi apo di damag nga amok nga dati pakasiknan tayo amin na sa pada papagayam. Okay, dikitin sa gana tayo apong hindi pagsasaritaan. Idi detoy nga aldaw o ijay paileng mas bate apo deti napasama kaging gined. Naka-record na po ti 123 nga aftershocks. Adda digitay pagtengan ken nagduduma nga pasdek nga naperperdi kakabsat ken nagagiyem. Idi sa bali abangir deti issue apo may inaig iti laser ti China nga deti ket pinangpurarda kadagitay Coast Guard ti pagilya na Pilipinas no malagipyo adda ti palawag apo ti China babaen ti Foreign Minister ang nagkuna saan niya kasla saan niya na igagara no di ket DJ aksidente apo nga naitapaturong kadagitay Philippine Coast Guard gapo nga rod taman narimaan met ti panagpatrolya ti Chinese Coast Guard gagiyem kay kamsat no pay kasta ti Department of Foreign Affairs saan na nga patyen apo deti nga palawag ti biyang ti China seknan apo kadetoy pan nakaitutok DJ laser kadagiti kameng ti Philippine Coast Guard gagiyem kay kamsat ken ije balas yu taaw papagayam padaanan nyo apo sigurado nga adda digiti umapal wenno mangayat nga damit kastoy alinteg. Ije pagilyan nga Espanya gagayem kay kamsat adda ti naputar nga linteg nga mangipaay iti paid medical leave paid medical leave kadagiti babae apo nga sangaili dito ko natin yung menstruation gagihim kay kamsat mga ala tayo apo ti doktor nga makainuman tayo kasano ti kadagsen para iti may nga babae dito panag sangaili nga ko natin panagregla o dito mga na I'm sorry amok nga tayo ko na kon amok nga ado dagitay babae nga Filipina Pinay nga mayat nga at damit kastoy nga linteg iti pagilyan tay nga Pilipinas ngamin adda digitay may bagbagan ukwa nga nadagsen para kadakwada DJ output da apektado gagayem kay kabsat no sumrek da iti trabaho ken addapay digitay talaga nga parang hihimatayin kakabsat keng gagiyem iso nga medyo nagka-interest tayo apo iti dito nga linteg kakabsat keng gagiyem tatay ko na kon siguradok adda digitay Pinay wenno agkalikagom siguro met nga ure kuma diri pagilya na Pilipinas ket adda ti kastoy nga linteg nga mangipaay kadakwada iti kastoy nga benepisyo paid medical leave mabayadan nga panaglib wenno saan nga isiserek ti trabaho gapo iti daytoy nga monthly period dagitay babae. Iti sa bali nga bangir daytoy ginggined sublianan ti pagilyan ti Pilipinas 61 nga pagadalan pasdek dagitay na perperdi apo iti magnitude 6.0 nga ginggined ijay masbate. Iri sa balin tupay nga intay pagsasaritaan na po nga damag gagiyem kay kamsat ni dating presidente Duterte depensa kano apo ada di depensa para iti detoy ICC probe iti drug war bayat ti administrasyon na gagiyem kay kamsat digitoy ken sabsabali paay tentay tampok intay pagsisintukatan ti kapampanunutan para iti may nga oras sa panagidanom ti ENR Online ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres.
Dito'y nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Ti program pa tayo, damdamag ni Berto, gagayim ken kakampsat. Okay, may pangipa po ken ni Blue House Beach Resort. Di ba idikalman na i-confirmar tayo ken ni Mr. Rexy Buyat. Manay pa daw po ijay Hawaii nga adadeti na indakla na po nga promo nga angaya na po ti Blue House Beach Resort dita Kalayab, Lawag City nga digitay mapan ag-picnic gagayim kabsat maikanda po ti raffle tickets gagayim DJ Stab tirmaan nyo isurat nyo dinagan nyo DJ address nyo gagayim kayong kabsat then phone number then DJ Stab na maibati dyan maidrop ka DJ Tambiulo adda ti weekly draw gagayim kayong kabsat nga maangay ken digitay mabunot tinagan na from the stab adda awaten da nga regalo weekly pala DJ weekly draw gagayem ken kakabsat addan tupay agururay nga dadakkel nga cash prizes para iti grand draw
dito nga papromo apo iti Blue House Beach Resort. Dito Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Babaeng kada Mr. Rexy Buyat, ken ti kapisi di puso na, ken ti sibubukel nga familyada. Kakabsat ken gagayem. So nga, anya pa iti urayan nyo apo. No plano yung timapan ag-beach, turungenen, diretso. Gagayem ken kabsat, ti Blue House Beach Resort, dita Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Danda po kadita umiso nga pasilidades, tapnon ti kasta maserbian da kayo. Shower rooms, ken sabsabali pa may iserbi ka da kayo, babaen apo iti facilities ti Blue House Beach Resort. Into no grand draw. Yoy, tandaanan nyo, gagayim kay kabsat. Into no grand draw, ti first prize, cash prizes dito. 10,000 pesos, gagayim kay kabsat. Second prize, 7,000 pesos. Ken ti third prize, 5,000 pesos. Niya pati sa pulin nyo apo, sa din no ti kitaan nyo ti kastoy nga promo gagayim kay kabsat. Malaksid kadito may uswat apo nga weekly draws nga pangabakan nyo apo kadito imported nga regalo manipo diti Blue House Beach Resort at dapay agururay nga cash prizes para iti grand draw. Tandaanan nyo sanga 10,000 pesos ti first prize, then 7,000 pesos ti second prize, 5,000 pesos ti third prize. Digi grand draw. Dito mo no, danto may diti consolation prizes, gagiyim kay kabsat, gabot na maipimpina na po, diti prizes batijay, pakpakauna na po nga naplano ti pamilya da compadre Rexy kani comadre Nancy para iti detoy naindaklan nga promo da apo para kadagitay picnic goers nga mapmapan iti Blue House Beach Resort. So tandaanan nyo, Blue House Beach Resort titurungen gagiyem kay kakabsat no kahit yun pa nagdidigo si Dibaybay adanda ka dito umno a pasilidades ko nakaroden nga maiserbi wano pa paaramat da kadagitay customers iti Blue House Beach Resort Barangay 37 Kalayab, Lawag City no anan checkpointen da kayo dito po nga barangay tanod ita kami Blue House kunayo adda pa promo da nga dakkel kunayo kayat mimet ni mga bak kunayo tapnon di kasta may sa tayo po para iti dito nga naindakla na pa promo pang summer nga regalo ti Blue House Beach Resort babaeng kada Mr. and Mrs. Rexy Buyat dito barangay 37 Kalayab, Lawag City. So tandaan niyo titurungen Blue House Beach Resort gagiyem kamsat agururay di dadakkel pa premyo kada kayo para iti detoy summer promo tinasao nga resort gagiyem ken kaabsat first prize para iti grand draw is 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, then third prize 5,000 pesos. Wala ka nang hahanapin pa so nga digiti mayat apo nga mapan ag-beach, mapan ag-digos gagiyem kay kabsat, mapan ag-titipon digiti pasken nga kahit yung celebraran na po iti igid ti baybay nadalos ti Blue House Beach Resort nga mabalin nyo apo nga pangangayan kadigita nga nasao nga pasken nyo kakabsat ken gagiyem. Okay? So tandaan nyo apo mangrugin dito nga papromo into no 1 de Marso. Di kita mapan may kandanto na po iti raffle ticket automatic pagkadyan kayo kakabsat keng gagiyem pirmaan yon fill upan nyo DJ stub gagiyem keng kakabsat then ibati yon i-drop yon orayin nyo apo DJ pan naka-draw na adamit DJ phone number nga ipan nyo tayo phone number yo tapnon di kasta makontak da kayo no da kay tinagasat nga mabunot ti raffle ticket na para iti dito ipapromo apo ti Blue House Beach Resort gagiyem keng kamsat. Okay, sa nga 10 ket 7 minutos kalpasan ti oras tiyong alas 12. Sublianan tayo apo dito nabayagan nga issue may panggep iti kalikagom ti International Criminal Court. No malagip yun naging interview tayo kadito lawyers especially ni apo abogado Juanito Antonio. May panggapiti detoy. Adda ngamin team muna idin nga rakurak ni Chief Legal Counsel, Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile, dating Defense Minister, gagiyem kay kabsat, dating Senate President, gagiyem may isang di kampanilya nga abogado, nya kuna na kasla saan na nga paboran ti umay digitay investigador mani po dapat International Criminal Court tapno ag-investigar iti uray asin no laditan
nga pulano wenno opisyal ti gobyerno seknan ti war on drugs tinaparabas nga administrasyon. Ada digiti kumanunong wenno kapada ti takder ni JBE ni Juan Ponce Enrile ngem ni Apo Juanito Antonio ket saan nga pabor. Idi takder ni Apo Juan Ponce Enrile base Apo kadid interview taking kwa na. Saan meta pumabor ni Agusan Representative Dale Corvera nga umay makibiyang the International Criminal Court wenno ICC para iti panag-imbestigar wenno pan naka-imbestigar ti dati a presidente ni Pagilian na Pilipinas. Ayun ni dati a presidente Rodrigo Roa Duterte ti madakdakamat. Sigon iti agpampanday linteg manipod iti Mindanao maysa nga insulto iti pagilyante nga Pilipinas ti maarami da panag-imbestigar ti International Criminal Court. Ni Corvera ket maibilang wenno karaman kadagiti 10 ket 8 agpampanday linteg nga nakikaysa tapnon ti kasta maproteheran ti dati presidente Rodrigo Duterte di posibleng investigasyon ti International Criminal Court mainaig iti maibagbaga nga crime of humanities gapu pay laeng iti nadara nga gyera kontra iti illegal a druga. Nimet dati nga presidente ken nagdama nga diputada ti Pampanga ni dati nga presidente ken Representative Gloria Macapagal Arroyo ti muna nga nangidasar ti House Resolution number 780 nga detoy ket napaulwan iti a resolution in defense of former President Rodrigo Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines. Punto ditoy ti Deputy Speaker Gloria Arroyo nga ti Pilipinas ket nagikaten kas miyembro ti ICC idi pay 2019 deti diti Rome Statute nga kunada gagayem kamsat may isang trato nga nakipinirmaan ti Pagilian ngem kimmalas tayo Apo idi tawen 2019. Tinagbali na rakurak ni Diputada Arroyo kalikagom na nga may sigurado ti patas nga hustisya pari ti so amin. Gaputa ulay sunat ket na minsan metten nga nagbalin nga biktima ti unfair investigation ken prosecution iti administrasyon ti dati presidente Aquino. May palagip nga dinismiss ti Supreme Court ti PCSO plunder case ni Congressman Gloria Macapagal Arroyo di 2016 gapo iti nga idi ket rugimeten ti administrasyon Duterte. Inpeteng na nga ti House Rule number 780 ket kanunungan na ti digiti accomplishment ti dating nga presidente Duterte iti gyera kontra iti illegal nga druga, pakaremanan ng insurgency, separatism, terorismo, korupsyon iti gobyerno, ken kastapay kriminalidad nga detoy ket makatulong tapno mapasaya at tibiyag digiti amin na Pilipino ken agbalin nga nasaya at digitoy komportable ken naurnos nga pagilyan. Punto ni Congressman Corvera nga ti intensyon ti ICC nga umay mangyuswat ti investigasyon iti anti-drug campaign ti dating presidente ket saan nga maawat dito'y pagilyan nga Pilipinas. Kudana nga agan andar ti independente nga sistema ti linteg iti pagilyan nga Pilipinas. Inayon pa ni Corvera nga mamati digiti 10 ket 8 agpampanay linteg nga saan narumbeng nga makibiyang ti ICC aglalalo ti kunada nga panangimbestigar da iti dati nga presidente ti Pagilian. Aguro oray digiti nga agpampanay linteg iti agbalin nga sumarunong addang ti Kamara seknan iti naipila a resolusyon. Ayun So digiti apo legal issues nga mabalin niya pagsisinukatan ti kapampanunutan gagiyem keng kamsa at inline na po iti illegal drugs campaign ti napalabas nga administrasyon wenno ni Presidente Rodrigo Duterte gagiyem ken kamsat so nga da kayo anat itakderyo apo ngamin ti ICC adda di punto na nga kasla sa anda nga satisfied sa anda nga kontento
iti biyang ti panaka-investigar digiti napapatay seknan iti illegal drugs gigiyem ken kabsat. Siguro ori saan lang digiti napapatay, ori digiti napapabalod gigiyem ken kabsat. Mabaling nga adda digiti dadakkel nga question mark kadigitoy proseso or anyaman apo nga wagas iti panaka-arestar dagiti adda no na operasyonan seknan iti illegal nga druga gagayem ken kaamsat ya. So padaanan tayo apo no anyan to tagbalin nga takder ti sabsabali pa iti daytoy apo nga punto ti ICC nga umay aginbestigar iti kabukbukudan tayo pagilyan seknan ti war on drugs. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal.
Okay, tuloy-tuloy. 28 ang minuto sa po, tinapalabas kalpasan, ti oras tayong alas 12. Gagiging kamsa, nagyaman tayo pa po kaditi sumaganad. Thank you very much. Iti Cherylins Crispy Chicharon nga magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Amoy meta po, adati na ilatang pagyanan, di aglako kaditi cook meat, pakiramanan ti chicharon. Ada di pwesto ni ti Cherylins Crispy Chicharon, pakagatangan nyo po, tinaimas, crunching bagnet gagiyem keng kamsat ken dapat digiti nalpasin na luto apo nga putahe nga mabalin nyo agatangen iti Cherylins Crispy Chicharon ground floor ti San Nicolas Public Market. Babaeng kada Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador nagnari da po di Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan. Maniwala po iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio, kaya iti nagpakonsulta rin ti doktor. Mapan, iti doktor nga papagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti John Floor Apartment in Barangay 50 Butong, diti Sudad Tilawag. Babaen kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibud Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa po iti TMT Construction Company nga masarakan na po iti 48A Kabungaan North, Lawag City, laoden laeng iti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manibud pa nakaplano aging gana ti malpas ti kayat yung parakderen nga pasdek mabalin na kayo nga tulungan wenno serbyan iti na yung kalintegan na presyo ti TMT Construction Company. Kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po di konseho iti Ili ti Marcos. Thank you very much. Iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Nga masarakan na po iti Balintawak Street, diri Siyudad Tilawag. Adanda po kaditi nalaing aircon technicians. Tapnor no senda ti problema, ti aircon tilugan nyo. Babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manibod Barcelona, Spain. Von Voyage gayam, agsublin ni Ma'am Esmer into no bigat, ijay Pagilian ni Espanya. Kaya maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Okay, tuloy-tuloy. Diti damag ng kami dasar kada kayo po. Manipod diti programa tayo damdamag ni Berto. Agtultuloy ti pan naka-record po. Diti anan, pasama kijay Masbate. Panakay-record digiti aftershocks Bawenti National Disaster Risk Reduction and Management Council when NDRRMC iti probinsya ti Masbate. Dati ket kagiddan paylaeng nga po diti panakapasamak ti magnitude 6.0 aging gined iti Parbangon Kalman gagiyem keng kamsat iti report ti NDRRMC nagpatingga po ti alas 12 iti Kalman ti Aldao gagiyem kamsat umabuten ti 123 ti bilang di aftershocks nga dagitoy apo ket nang dayeg iti nasaong nga probinsya. Umababot met yung panapulog dupat dagiti na i-record apo nga platted earthquakes idinto nga sa nga pulok et talumet dagiti na rikna dagiti lumugar. Kunati NDRRMC nga dagiti nasaong aftershocks kinadaan ti kapigsa nga 1.5 aging gana iti 4.2 magnitude. Kabayatan na iti-datingal daw, awan met pa di record nga major damages ti National Disaster Risk Reduction and Management Council, iti Masbate, nga dito iti dinayeg ti nasaong gingined. Nga magtultuloy ti may suswat nga assessment, babenti local disaster response units, sekna na po kaditay perdisyon ti nasaong probinsya. Idinto nga nasuspenso apo when suspendido met ti amin nga klase pakaraman ng trabaho iti si Bubukel nga Masbate nga detoy ket adda pala nga po iti panangi pakpakamuda iti panag agan-anad digiti umili dati may sa kadagiti aftershocks nakabuteng makabuteng digiti tao malagip yo apo idi napasamak ti gingined dita abra. Di ba? Di tao maturog din di igid ti kalkalsada gaputa mabuteng dang dati aftershocks nga mabalin na mangituloy kadite nagriki medyo na dayeg nga agagiyem kay amsat tikaw dyan met apo iti biyang ti Office of the Civil Defense ijay Bicol gagiyem kay kamsat umabot tin na mapulong nga pagtengan pakaramanan digitay pagadalan
ken pasdek digiti na perperdi gapu iti magnitude 6.0 aging gined ejay Masbate. Segon iti Office of the Civil Defense wenno OCD Bicol Gremil Naza nga ti kaudyan nga report wenno record naka-record dat ini mapulo ket mesa kadiri na perperdi ken kaadwan ka digitoy ket manipod iti ili ti Butuan kastameten San Fernando ken uray J Palanas naka-record na pa iti 15 nga pagadalan nga naperdi may bilang ditoy ti 7 manipod iti ili ti Uson 8 met ijay Butuan naperdi pa iti 10 ket 6 nga school non-infrastructures sa nga pulo kitinem nga computer sets sa nga pulo nga furnitures sa nga gasot 30 nga educational materials ininto nga dinem nga infrastruktura digiti naperdi 5 ka ditoy ket manipod ti Masbate may bilangin ditoy ti Magallanes Coliseum kastameten ti Sursugon nga ditoy ket pakaibilangan met ti maysa nga pribado nga establishmento uray ti Canares Health Center iti ili ti Butuan ket naperdi ken naadaan ti perdi ti kalsada iti deti maawagan iti Canvanes Road kabayatan na nagipaimeten ti Department of Health Bicol kadagiti ginasot aribo ti balor na nga nagduduma nga klase ti agasa talugasot nga jerry cans 50 nga hygiene kits 50 nga cat bed ken kastameten na ipaay digitoy kadagiti apektado a pamilya. Yun. So DJ apo ti latest kadagiti napasamak nga ginggina dapo ijay Masbate gagayem ken kamsat uri diti pasamak apo ijay Syria gagi Turkey ken Syria gagayem ken kamsat ti United Nations apo nang yuswatmet apo iti panangurnos iti agarup may sa abilyon nga dolyar tapnon ti kasta maipaay nga tulong gagayem kadagitay biktima apo met tiginggined iti nasao nga pagilyan sapay ta uri diti nagbali na apektado unay apo ti deti ginggined di Masbate adamet ti maipaay nga tulong kadakwada babaeng kaditi foreign organizations wenno anyaman apo nga grupo manipod dijay balasyo taaw ti biyang ti United Nations ket ti newswat na ti kampanya tapno maukon ti may sa bilyon nga dolyar para iti panakatulong di biktima ti magnitude 7.8 nga ginggined apo ijay Turkey. Para kanyak amuyo napasamak deti ginggined ijay Turkey hangal lingid kada tayo nga ti intero alubong pakiramanan ni pagilyante nga Pilipinas rimwar ti rinibo nga nagbali na biktima. So si Maruno adamet ginggined apo ijay Masbate nga mabalin nga adadda nga nang degdeg ti danag digiti tao gagayem ken kaamsat awamit ket digiti na report nga pimusay iti deti ngem adalat ta epekto na kadakwada DJ pan nakaiparwar na wenno dito pasamak met ijay Turkey nga pinullo ribo gagayem ken kaamsat digitay naapektaran tinasao nga pundo $1 billion nga kayat nga ukunen ti United Nations gigiyem kay kamsat ket mausar babaen ti UN tapno matulungan ti agarup 5.2 milyon na tattao nga naapektaran iti nasao nga ginggined iti uneg ti 3 a bulan so mapunduan da apo tapno ti kasta siguro makabrut da iti mabalin nga pagsapulan wenno ayuda para kadakwada ta siguradong apektado ti trabaho iti daytoy nga lugar gapo apo ti kadakkel ti perdisyon gigiyem ken kamsat immanan nga adda ti nagbalin nga apelat United Nations para iti $400 million nga funding para kadagiti biktima ti ginggined ijay Syria kini daw pa iti International Federation of Red Cross ken Red Crescent Societies ti lipito gasot $1 milyon nga dolyar kaspundo tapno matulungan digito nga biktima ti ginggined ijay Turkey ken Syria. May ipalagip nga nagtultuloy ti naaramid nga search and rescue manipod ti nagduduma nga nasyon pakaraman ti pagilyante nga Pilipinas ngem digiti na ipatulod po nga rescue teams from the iti pagilyan na Pilipinas sa angkanon nga mayaludod no kasano ti kabayag ti panagserbida iti nasao nga pagilyan. Umabot ti nasursurok ngem 40,000 at tao dagiti natay gagayem ken kamsat gapu iti detoy aging gined papagayam DJ Turkey
ken nakairamanan ti pagilyan niya Syria. Madamdama, update na tapo kung na iraman pimusay nga kadaraan nga Filipino iti ginggine di Turkey gagiyem kamsat kabayatan na agyaman ti abo ti Cherylins Crispy Chicharon magatang dati abo ti ground floor ti San Nicolas Public Market babaeng kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherylin Jacinto Vallador manibo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much kay Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121J Flores Street, Lawag City. TMT Construction Company, di 48A Kabungaan North, Lawag City, babaeng kay Honorable Telwin Tapawan. Tipugad Lawin Car Bus Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, babaeng kay Engineer Neil Jose. Thank you very much kay Ma'am Esmer Galisinao, iti pagilyan nga Espanya, Barcelona, Espanya, kay Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta ag-condense iso na, then ag-misto ta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Okay, opera pulo ket baysan a minutos ti napalabas apo kalpasan ti oras tayong alas 12. May panggip pala iti gingined ada deti may ka Filipino overseas worker gagiyem kay kamsat nga nairaman kada ti gingined apo iti Turkey. Nayawi din deti bangkay ti babae nga overseas Filipino worker when OFW nga natay apo iti gingined iti Turkey iti mismo nga pagtainganda iti barangay Ilayang, Dupay, siyudad iti nasa siyudad di Lucena City na iyawid apo idi Malem Kalman. Insigida nga naipan ti bangkay ni Wilma Abulad Tescan idi maysa nga punerarya. Segon kadiri kakabagyan ni Abulad nadaan ti talong aldaw nga wenno madaan ti talong aldaw nga vigil idi mismo nga pagtainganda sakbay nga tabon into no Sabado into no bigat na malem no bigat apo iti maysa pribado sementeryo iti nasaong nga syudad. Segon pay kadiri kakabagyan ti biktima masurot ti Muslim ritual para iti pannakaitabon ti bangkay kaskid daw ti Turkish nga asawa na. Ti asawa na gaya po ket taga Turkey.
dumteng met sumangpet met ti asawa ni Wilma nga ni Gurol Tescan iti daytoy nga aldaw ti Biyernes kalpasan nga nakaalan ti kopya ti baro nga pasaporte na nga napukaw idi mapasamak apo ti nasaong nga ginggined. Nagyaman met ti kapamilya ni Abulad kadagiti ti mulong para iti panaka-iawid ti bangkay ni Wilma. May palagip nga dimawat ti tulong ti ama ni Wilma nga ni William idi Pebrero 10 kani Presidente Ferdinand Marcos Jr. ti tulong tapnon mayawid ti bangkay ti anak na. Kabayatan na, nagturong meten ti Department of Migrant Works when GMW ni Assistant Secretary Benicio Legaspi ti pagtaingan ni Wilma tapno ipadanon na ti panakipagriknana kastamet din ti sibubukil a gobyerno kadagiti inulila ti nasaong biktima. Ayun tayo po digiti pasamak kadagiti kadaraan tayo nga mapmapan kadagiti nagduduma pagilyan biktima ti trahedya wenno saan ada pwede digiti biktima apo iti anan panakadangdangran panakairurumen panakapapatay gaghiyem ken kabsat babayan na po kadagiti employers da wenno amo da nga kaskadeti na pasama ka po Kuwait iti laing kalabes kakabsat king gigiyem nga diti may isang overseas Filipino worker dita po nga ni Rames kastameten pinapatay pinuuran ti anak ti amo na gagayem so no daduma adda digiti ibilang tayo nga very successful iti kaadada when ipapanda pa nagtrabaho iti balasyo tao adamet digiti abuten ti malas nga kasla ka digitoy madangdangran when agbali na biktima iti trahedya gagayem ken kamsat so nga kanya-kanyang gasat apo kanya-kanyang iti na kasla na yurit nga gasat ti tao met ket di angem no daduma maliklikan ko madigitoy aglalo digiti dangdangran digiti amuda iti balasyo tao no addala ko maapo digiti maaramid nga mabalin nga serkan apo digiti digiti ano tayo kadaraan tayo iti pagilyan nga Pilipinas adda deti damag gagiyem ken kabsat nga no adan sa digiti na pagsasaritaan digiti agpampanday linteg nga maarami da po wenno mapataod digiti ado nga pagsapulan iti kabukbukudan tayo nga pagilyan gagiyem ken kabsat. Okay, agtultuloy dito po kalpasan digito. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Okay, sa kapulo ket tallo pa minuto sa po kasangwanan ti oras tayo nga alauna gagiyim ken kamsat. Okay. Mapantay ko diti dakdakamati kita. Sorry, awan di kita very busy apo diti kinontak tayo nga doctors tapno makainumantay ko maida may panggep iti dito nga linteg apo nga naaprobaran iti pagilyan nga Espanya bunbuyad gayam ken ni Ma'am Ma'am Esmer Galisinao nga agsubli apo iti pagilyan nga Espanya. Particular apo iti Barcelona. Inaprubaran di agpampanday linteg iti Spain ti panakaipaay ti paid medical leave kalag iti babae nga addaan iti menstruation wenno pa nagsangaili monthly period nga kunatayo gagiyem kay kamsat. Tinasaw nga linteg nakaala po iti sangagasut 85 abutos digitay pimmabor idinto nga damit sangagasut o 54 digitay kimmuntra. Sumagmamano kadagiti nasyon nga mangipat patungpal ti menstrual leave kay ti pagilya na Japan, Indonesia, ken ore di Zambia. Nakasaad iti sa nga lunteg nga naaprobaran babayan ti maysa nga doktor nga saan nga makayaan apo ti maysa nga empleyado nga babae ti agtrabaho gapo kadijay menstruation na wenno pa nag regla pa nagsangaili na nga kunatayo gagiyem ken kamsat. Amuyo sigurado nga di kita babae dito pagilyan tayo nga Pilipinas gagiyem kalikagum damit detoy apo gaputa adu di kita ori sa kindi trabaho ka di ka trabaho nga babae makita mo lata parang lantang-lanta yung si girl si babae no ada di monthly period na but adamit lata di kita naganaygay ngem adda di kita ko na no pa anak na babae gigihim ka absat adamit di kita mangmangig tayo nga adda di kita babae nga sobra apo di menstruation da gigiyim keng kamsat dete ading ko idikit mapamihaw awi di eskwela kakabsat keng gigiyim so nga malagip ko di kakasjay iti makok deto nagkontak tayo apo di doktor ta pailawlawag te kuma gaano ba ka no kasano ti kadagsen apo para iti maysa nga babae. Idi ngem kas experience observations ko idi digiti katrabahoak nga babae pagka ada nga rod DJ kadakwada DJ nga rod parang diti na haanda nga naganaygay nga mabalin na apo nga mangitunda detoy iti saan nga napintas nga trabaho or awan di concentration da iti trabaho gagihim kay kamsat mabalin nga bumaba di kalidad ti trabaho da gapo iti DJ kasjay kakabsat keng gagayem iso nga nukit kita deti apo sigurado nga ado di kiti Pinay ado di kiti kadaraan tay nga Filipino babae nga Filipino nga agkalikagom nga adda kumamit kastoy nga maputar alinteg ngem sigurado nga di kiti employers gagayem keng kabsat adda ti medyo negative reaction da no adda ti kastoy iti pagilyan tay nga Pilipinas di amoy di Espanya nga adda ti kastoy da ngem adagayamen di kiti muno nga nasyon kas ti Japan, Indonesia ken Zambia nga mangipapaay iti paid leave due to menstruation kadigitay babae digiti nga nasyon nga tallo may kapaton ti Espanya gagiyem ken kabsat gabuto isu damit la payla terimwar Japan, Indonesia ken Zambia nga may ipapaaya na po ti paid laglagi pa nyo paid medical leave mabayadan agswelduda bayat nga adari yung dito siguro ti may sa kadagiti dakkel nga debate dito mano nga aldaw nga talaga kasi basic kadagiti mangmangig tayo ket 7 days 5 days to 7 days nga regla gagihim kay kabsat digiti babae isor nga kayat te kumaapo nga ti maka-interview apo iti doktor especially di ubigay ni doktor tapno ti kasta may kanda tayo apo iti kasla information sa may panggep iti detoy gaano ba talaga kasakit kadagsen ti ti may nga babae bayat ti menstrual period na menstruation gigiyem kay kabsat so dakkel siguro apo nga kontraen digiti employers no at dati pursigimet nga linteg nga kastoy ti pagilyan nga Pilipinas ngamin digiti pay kaadda digiti holidays
gagayim kay kabsat adu pwede kiti mang kontra no i-implementar ni Department of Labor dapat digiti saan siguro nga mangim-implementar double pay ni kastoy additional kastoy nga porsyento no pag-overtime uray saan niya simrek rumbeng nga mabayadan ada digiti kasi nga ruling di ba ti Department of Labor no ada digiti holidays nga saan nga maliklikan apo iti isiserrek digiti makitrabaho both aglalo iti biyang ti pribado nga sektor kakabsat king gigihim and even government adalat na digiti mapagtrabaho kasla ko mapulis di kita doktor, kada kita public hospitals, di kita utilities, gagiyim kang kamsat, ngem kang runaan na apo iti biyang pribado. Da kami di trabaho ako ti radyo, gigihim kay kamsat, ada ka di holiday, ada ka di bagyo ada amin, ada dapay nga kasapulan na ka ni kumpanya nga pagtramahwam, no ada kalamidad, gigihim kay kamsat, sarsaro kusuke maapo, nakapigpig sa nga angin, nakapigpig sa nga bayakabak, masapo lag travel ka, mapamudanunin di kita lugar nga ayan, di kita didigra, wenno napakarwan, kakabsat kang gigihim kasjay no holiday kasjay ipatungpal apo ti Department of Labor di additional wage de kita empleyado so dati apo medyo very interesting nga linteg apo manipo dijay pagilyan nga Espanya nga pinaburanan na po di agpampanday linteg ti panakaipaay ti paid medical leave kari di babae nga addaan iti agbinulan nga sa nga ili wenno dite kung kurati yung English nga menstruation. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, talupay a minutos kasangwanan ti oras nga alauna papagayam
Awan ti makaumanay nga rason tapno mamati ti Department of Foreign Affairs idi nagbalin nga palawag ti China idi deti navigation safety nga naramida para iti panakausar ti Coast Guard awin na panakausar ti Coast Guard da iti laser nga intutok da iti barko ti Philippine Coast Guard wenno ti Coast Guard ti pagilyantay nga Pilipinas. Tinasao nga barko ket agisuswat iti resupply mission ijay ayungin Siol. Segon kani Foreign Affairs spokesperson Tess Daza, tinasao nga insidente ket ditoy nga nagsagrap iti sa panakabulag, panakasulang ti sumagmamano nga crew ti BRP Malapascua. Dati ti rason nga nangi pila ti diplomatic protest ti pagilyantay nga Pilipinas kontra ti China kalpasan nga adda ti report ti Philippine Coast Guard nga intutok ti Chinese Coast Guard ti military grade laser light iti Pebrero 6 iti barko dagiti kameng ti Philippine Coast Guard. Kinundenar pa ti Pilipinas ti mararamid nga shadowing, harassment, dangerous maneuvers, ken illegal radio challenges. Kadagiti lugan nga para iti baybay, wenno lugan iti baybay ti pagilyan na China. Nagligudan met ti China ti aligasyon ken kinunana nga daytoy ket inusar dalaeng tapno rukodenda ti distansya distansya nga daytoy tinangusaranda iti laser ti barko nga naglugananda. Nagbalin met rakurak wenno na irakurak met ti panang suporta ti Estados Unidos, Japan, Canada, Australia, Denmark, Germany ken ti United Kingdom kontra iti detoy kumarkarit nga garaw ti China iti nasao nga teritoryo. Ayun So imado apo digitay nang kondenar iti China gagiyem ken kamsat ada pa kiti deti ada ti foreign minister ti China kunana nga nagintrod simrek iti sana umiso nga teritoryo ti Philippine Coast Guard gagiyem ken kamsat ngem no kitkitayen ti apo ti desisyon ti UNCLOS awan ti puder ti China iti deta nga lugar diti ammo no kasano ti ilablaban da apo nga panang kadeta nga parte apo iti baybay iti West Philippine Sea gagiyem ken kamsat so maisa ka digiti nakaamak ditoy apo nga mabalin nga epekto na diri hante nga panang na pamutbuteng amangan taadda ti retaliation wenno aramiden ni China nga saan nga umiso nga addang gapo apo ti kaaddan digiti nasyon siyempre digiti kaalyado tayo diti pagilya na Pilipinas especially Estados Unidos Japan may saka digiti claimants Canada, Australia, Denmark and Germany pakariman ng United Kingdom kunkundin na rin da ti pagilyan nga China mainaig iti detoy. Datay met medyo kumkumleb tayo apo. Adu ngamin digiti met kayat tayo nga dialogues, kayat tayo nga maaramid nga pagimbagan nga kadwatay ti China. Kasla kumati joint oil exploration. Iti deta nga lugar, gagiyem kayong kamsat, di ba na detan, na pagdadialogan detan, babayin ti leader ti China, ken ti leader ti pagilyan ti Pilipinas, ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, So, parang lang, parang hanggang diplomatic protest lang. One thing more, gagiyem kayong kamsat, awan gaway tayo apo, iti pagilyan na China, gagiyem kayong kamsat, kumbaga, elepante ken rabbit, ti laban, Pilipinas ni rabbit, ni China is elepante. Gayim kay kabsat. So nga, kitkitayan tayo nga rod, awan di kita rumwar. Uri adda di kita kakastuyan na po nga reaksyon, kung kundina rin ni Amerika, kung kundina rin ni Japan, ni Canada, ni Australia, ni Denmark, ni Germany, ni United Kingdom, ti China, gabot inaramin na nga panangitutok ka di laser light na. Ili dito barko, di kiti Philippine Coast Guard, gigiyem kayong kamsat, dito Malapascua, nga kukwati Philippine Coast Guard, gigiyem kayong kamsat, awan pa'y di kiti reaksyon sa po nga rimwar kadateo, especially ni Presidente Bongbong Marcos. Ngamin, ada di kita pampandagan tayo met apo nga mabalin nga saan na matuloy no ada di kita dadakkel unay nga aligasyon ngem tibiyang ti Department of Foreign Affairs gigiyem in parwarda deto nga awan nga pulos iti pamatida nga iumiso
ti pagrasrasunan pagtakdek deran ti China idi deti inaramid da apo nga panangusar iti makungkuna apo nga laser gagiyem ken kamsat kontra iti barko ti biang ti Philippine Coast Guard gagiyem. So nga deti ti rason after that nga reaction coming from the Department of Foreign Affairs tinagmudwan na dita apo mangipila da kano apo iti diplomatic protest. Diplomatic protest no kunam na diplomasya nga protesta gagihim kay kamsat at ahon ti kabalinan tayo uri adda ti mangiparwar ti na dagsen nga reaksyon nya kas ti Estados Unidos pari ti pagilyante panang kanunong ti pagilyante nga Pilipinas panang kondenar ti Estados Unidos ay ti China sante nga mabalin nga ride onan na gaputa tayo kunakon na sigurado nga awan gaway tayo ken mabalin nga adda iti dakkel nga epekto na ti ekonomiya no taadda digitay makadidigra nga reaksyon nga iparwara po ti gobyerno ti pagilyan na Pilipinas mainagi di dito. So kawawang kawawa po tayo dito sa sitwasyon ito. Digitay laingen ko apo, digitay laingen mabulbuli, lukluk-wenda, bugbugtakin da nga fishermen tayo from Palawan, ken sabali nga paset ti Mindanao and the Visayas nga mapanda po kada ti West Philippine Sea nakarigrigat nga maipayan ni dati proteksyon babayan ni ti gobyerno gapong harod iti kabasit ti pagilyan tayo kompera iti pagilyan nga China gagayem kay kaamsar. Okay, awan na po tinabati pa nga oras ti dating aldaw para di programa Damdamag ni Berto dati ti bagayam yo ni Robert Berto de la Cruz iti technical control SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Biyernes ti amin na sangapada agyaman kam ti kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alumar, identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran dili damag wenno paspasamak, dili sumbat dili agtuturay kadiri issues, ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. May kadwa gundaway papagayam kablawan da kayo ginagasat nga malem di Biyernes tay amin sa pada Pebrero 17, 2023. Marigo diti ENR Online may danon manay ka na kayo ti sa palipaya parang di programa Ti Napalabas. Edit bagayam yun ni Robert De La Cruz, kastamit ni Technical Control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo, tapno kadanggay da kami, tilasod ti maysa nga oras. Kaya day tuloy ngay basa, ti surat nga na kay palaunan tinapalabas. Inibiyag kinayat, ni bagayam tayo, Renato. Ken kasangwan at papagayam nga tuloy nga lukiben ken basaen. Diri surat nga nakay palaunan tinapalabas iti biyag kinayat. Ni pagayam tayo Renato. Agyaman tayo kaditi sumaganad. Agyaman tayo kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital di number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo iti bagiyo ket kayo di pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan. Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo ba di TMT Construction Company nga masarakan ni Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, laoden laing ti Cabeza Elementary School. Anyaman ang construction assistance ti kasapulan nyo, serbian na kayo ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayat nyo, matakdire na pasdek. Kukwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Pagyamanan tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City at danda ka riti nalalay nga aircon technicians tapno urnusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Kukwamet kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, sanlay nga po nga diti crispy nga chicharon ti magatang yon, no di peket at dati agduduma aputahe, namok nga paborito yo, ken magustuhan nyo unay. Kukwakin matmatunan da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, Maribud Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much di John Floor Apartment nga masarakan di Barangay 50 Butong di Siyudad Tilawaga. Kukwamet kinimat matunan ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manibud Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Ma'am Esmer Galisinao Manibud Barcelona, Pagilian, Espanya. Kaya kasamit din ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenu Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Ating harudin papagayam, ngayon tayo tuloy alukiben, wenno basaen. Ti surat niya na kay palaunan, tinapalabas iti biyag ken ayat. Ni pagayam tayo, Renato. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Nagtultuloy meti, kanayon nga panangitited ko, weno panang pangko panang lako kini Patricia, iti lako kapandesan. No bigat ket sa anakon niya, agpapapot, weno agbusbusina iti sango ti kasera na. Mapanaklat ta nagtugtog iti ridaw, nga pagnanay danda. Ket lukatan na meten, ket yawat kon ti pandesan. No daduma saan ko pa ikit din nga pagpabayadan. Ngamin kas laragsak ko unay, ti agbalin nga nasingit kini Patricia Manungko. Jak maawatan iditirik na. Ngem tunggal bigat nga isu ti linaon ti panunot ko. Nukasta nga pidpidalak ti bisikleta, lubbon-lubbon ko ti kahon nga nakaikargaan digiti lako kapandesal, Manong Robert. Nagbalin nga ni Ma'am ay basit ti panagian mi ngagkabsat kini manang kutsita ngagtrab-trabaho iti pagtagilakwan iti merkado publiko ti ilimi. Ngamin makatulong met isang kabasit na masapulak para iti panaglako iti tinapay. No dadduma sa anak met na dumawdawat keng kuana iti anyaman nga maigatang iti sidaen. No addalakit di kawadwadan ti masapulak manong sakbay nga agawidak mapanakon iti tiyendaan. Ket daytan to ti lutwek nga pagsangwan mi nga agkabsat. No daduma yurure ko ti gatangek nga masida para ken kuana iti rabii. No agawid wenno saan lutwen mi no masapak nga agawid ket isu ti pamigat ken kastamet ten isuntumet ten ti pangalaan na iti balon na no mapansumrek iti trabaho na kabsat ko.
di may sa abigat, inturong nakmanen tiriknak. Wenno, panangimanihir tiriknak, tapnon ti kasta makitak manen ni Patricia. Nagtugtuga kidiri daw da, nga igem-igem ko ti sa nga supo ta pandesal. Nabayag basit sana imain lukat. Apay nga ta, kinun ko nak iti nakem ko. Nadumak it no agtugtugak. Insigi da nga lukatan na. Ulitik man pwede agtugtug. Kinunak manong. Dita nga, ininot nga naglukat ti ridaw. Kaya di may lukat ti ridaw, tinasao nga kwarto apagiyan anda. Makitak nga medyo nawara. Adda digiti lamisaan. Duan sakit di no di talo, pakiramanan ti lamisaan iti panganan. Dito'y nga, sumrek ka pa lang Renato. Sumrek ka ta. Agkape ka. Ikapeta ti pandesal. Ken adapi sabsabali dita. Kasla, adda ti nagbalin nga. Parti wenno pasken nyo di rabi eh. Wen, adda ti pasken dito di rabi eh. Sige, sige. Sumrek ka. Sumrek ka tagtimpla ti kape ha. Kinunana. Sakbay nga makalikod nga mapan iti pagtimplaan na ti kape. Naglukat ti ridaw ti kwarto Manong Robert. Rimwar ti maysa nga ubing. Ubing nga babae. Gabot at idug ti buok na. Nupat-tapat-taek ang mga tagtawin laeng iti maysa. Nasdaawak kabsat tabayat ti panagdagdagas ko ken panangitited ko iti pandesal ken ni Patricia. Italaeng nga makitak deto nga ubing. Sigud nga tinalyaw ni Patricia ket nakaring kagaya men Leia. Leia, dasa nga ilite So na ni Titom Renato. Di mangititid ka dito di pandesal, di may glaklako. Kinunana. Kawayan mo naman Kinunana iti Tagalog nga balikas. In nga to ti ubing ti ima na ng aking kanawan nga kaslapim mayapay. Imis-imis sa makmet. Ngem kalpasan deta Manong Robert, insenyas na ken ni Patricia nga agsublipay laeng iti kwartuda takayat na nga ituloy ti maturog. Pinalubusan met ni Patricia ken sininyasan na nga intudo na ti ridaw nga sumregen. Nagsubli nga rod ti ubing nga nakapadyama iti mismo a kwarto. Ngem maburburtya anak gaputi italay nga maamuak nga dagayam kadwa nga ubing ni Patricia iti mismo nga kasera na. Madamdamapay indison ni Patricia ti tasa nga napno iti kape. O sige, agkape tapay laeng. Ano ti kayat mo? Adapi pansit dita. Adapi linutuming spaghetti. Sulaing meti. Naibusmet amin ti sabali nga handa. Birthday ngamin ti anak ko nga ni Leia idi kalman. Di kami tin na imbitaran. Nyamurit at damit tinabati kaya't mo ti Shanghai. Kinunana. Sige, urean niya. Kinunak. Kasla, awan ti atensyon ko kini Patricia iti dedi nga gundaway. Ngamin ket burburiburen nak. No asin no ti ubing. Manong Robert. Kapemi ken ni Patricia. Kasla nadlaw na nga saan ka maununi. Sabi nga di kamitin maununi. Pinastrik ka lang dito yung balay ket saan kamitin na maununi. Ada ka di problema? Ada ka di pampanunutin? Kinunana. Awan met. Kinunak. Wenno panpanunutin ka di no sino ni Leia? Di ubing nga rin war dito kwarto. Nagtung edak gaputa, kasla awan ti pigsak ngagsaludsud keng kuana. Anak ko ni Leia. Anak ko iti kinabalasang.
Nadanak ti kaya na yat niya DJ Hawaii. Nagpakasyon, nabatyan na. Ngamita kasda din ang bete ni Kaskaso. Maburburi-bura na. Maburburi-bura na, kaputa. First birthday ti anak mingem. Di man lang nakalagit. So nga, basit laing di sagana. Kinunana kasla makasangit. Manong Robert kasla maasyanak unay idi. Idi day di nga gundaway ka ni Patricia. Kasla arig na agluan digiti matana bayat ti panangilawlawag na no kasano nga naanakan. When no kasano nga nayanak. Ti anak na nga ni Leia. Apay nga maladingitan ka. Maladingitan at kapoy didakil ka mali. Tingamin ama ni Leia, lupay at DJ Balasyo tao, which is na ti Hawaii. Adaan ng Renato iti pamilya. Adaan iti asawa. Met ti may sungbat ko kariti istorya wenno palawag ni Patricia tinagbalin nga napalabas na. Manong Robert. Dinardaras ko nga inigop ti kape at tinimpla na para kanyak. Ken nanganak met kariti indasar na amakan. Agpakada akon. Mapanakong ket adupay ti jak na lako. Amanganta. Makaadumpay ti ag istorya ket agsangit ka. Patricia. Kinunak. Ngemi di kaunggak maasyanak unay ken ni Patricia. Manong Robert. Ngem jakam mo idino anya ti surutek. Surutek ka di ti mariknak nga asik ken kuana. Wenno anya. Pinalubusan nak ni Patricia imay ti ridaw. Ket di takabsat nga nagpatuloy akon. Sinakayakon ti bisikleta. Renugya kun tinagpedal nga umadayon iti kasera ni Patricia. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort.
di nga naamuak nga daanan ti anak ni Patricia, Manong Robert. Nupay no adarik na nga kasla rumusrusing kanya. Kasla kayat ko idi nga papatayin, dahil nga rik na gapoy tinaamuak ka kinatao na. Ngem jak kinabalinan na nilabanan. Jak kinabalinan nga nileplepan. Tiriknak ka ni Patricia. When kabsat, di pa nangad-adal ko iti bagik. Saan na ka nagkamali? Agayatak yan ni Patricia. Nga saan niya agbali na tubeng nga uray iso. Kita daanin iti asawa, when no daanin iti anak, Manong Robert. Sipod nga rod kadediin mo na pa ng pastrek na kanya kiti kasera da nga nakadiskubryak nga daanin iti anak. Masansanen nga dumagasak. No duma gumata nga kiti sabali nga klase ti tinapay when lumakan. Kaya nagdanggay kami to kini Patricia nga agkape nga nakaragragsak tirik na. Kasla tumuknod sa dilangit tunggalagda kiti abay na. When may sa Manong Robert ti kayat na nga sa wen, tirik na kiti di agundaway. Ti panagayat ko kini Patricia. Nupay, jak kabalinan nga ipudno. Malaksid nga inaunay sunay ti duwang atawen. Amangan tagarupen na kinunak iti bagik. Nga gungundawayak ti panangipudno na, edi nagbali na sitwasyon, wenno ti panaganak na abalasay. Inururay ko tinapinta sa kanito Manong Robert. Tapnon ti kasta, maipudno, ipudpudno ariknak kini Patricia. Naglabas pa'y di aldaw, map nek tirik na kitiragsak, tunggaladak iti sidum ni Patricia. Adan di kiti gundaway nga, agbitbitak ka diti anyala dita na makan, ket mapanak iti pagtenganda. Agingga nga, kaditi si Marsarunong aldaw, adan di kiti daw ni Patricia kanyak. Renato, mabalin ka din nga. O may munto kadwaen ni Leia dito'y kaserak. Adala si kaswet ko may tiruan. Tatno jak laingin ni tugtugo, taglalo ket nagpudo ti tiruan. Awen, aapekit din niya saan? Okay lang kanyak. Aw met yung bragi jay balayken. May saakbit laing na makapanaw ti kabsat ko nga mapaniti trabaho na. Bagam laing no. Masapul na kung may mangkadwa ka ni Leia ta umayak. When man please, kinunana. Masansan idin nga kasta Manong Robert. No adda digiti trabahwen ni Patricia itiruan. When no ibagana akumikum na. Siyak ti mapan mangbantay kin ni Leia. Dito'y manong ko nga nagbalin nga na diket ti ubing kanyak. When adda digiti gundaway nga paturugi kiti mismo a kwartuda, agkaida kami. Ket dita nga no, mairidep kumet. Tibagi kwen no, timatak. Edi, panagkaidami ti ubing. Mapuutak tulayngin kabsat. Nga si arako pa kwen no si arako met isuna kanya. Manong ko dya kidi mailawlawag no anya nga rikna ti agar-ari kanya. Edi deto'y nga ubing. Wen no paset ka di deto'y, iti panagduyos ko unay, iti mismo nga inana, kabsat ko.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso kun namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panangdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara
walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupod. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up, tila pahayagyo, uray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramidan na, ket aramidan na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayan, kung itantantan, tin kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na natin lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Adada nga nagbalin nga nadiketak, iti ubing nga ni Leah, nga anak ni Patricia. Adan di kiti gundaway nga, agkukuyog kami nga talo nga kaslamay sa familia, Manong Robert. Nupay awan pa'y iti tinaibagbagak, iti may panggep iti marikriknak, ken ni Patricia. Ngayon iti may sa malem, nga inawis nak ni Patricia tapno mapanak iti balayda. Ti amok man idin no pagbantayan na kiti anak na wenno iti kasera na kabsat. Ngem saan ta nagsagana detoy iti pangrabii. Saan met kit di unay nga nababak na nga taraon di kitin sagana na. Ngem nagsango kami anangan pakairamanan ti anak na nga ni Leah. Ada ka di okasyon? Api nga nagluto ka ken inimbitaran nakpay. Kinunak, awan ti okasyon, pagyaman ko ken ka deto'y gapo iti, sayaat mo kada kami, aglalo iti anak ko nga ni Leah. Mariknak ka nakaragragsak no si katikadwana. Adda di kiti gundaway nga kitkitain kayo kit, pagbababawiyak tinapalabas ko. Ngano ko mga tanawaya nga lalaki tinakaputot kanyak nga kasken ka. Anya nga tako man nga ragsak ko. Pakiramanan ti anak ko ni Leah. Kinunana kasla makasangit. Dito'y kabsat nga jak napupuutan ti ima. Nga nangigem iti dakulap ni Patricia. Nupay kitkitain na kami ti ubing. Ti anak na nga ni Leah. Patricia, sapay ko mata di nakagura. Sapay ko mata di mo ibaga nga kung gundawayak ti sitwasyon mo. Ay ayatin ka. Ay ayatin ka, Patricia. Itilikodan tinagbali na pasama kiti biyag mo. Idaton ko tinapudno ng ayat ko. Kenikarikken ka. Saan niya agbaliw ti panagayat ko wenno panangipatag ko kada kayo nga doa. Ay ayatin ka unay. Iti sikigan tilamisaan niya nakaidasaran dagiti naluto amakan. Ken imatang ti ubing ani Leah. Inarakop ko ni Patricia, Manong Robert. Ket dito'y nga inulit-ulit ko nga inpasimudaag ken kuana nga ay ayatek. Napateg na nga duway ti anak na kanyak.
Kabsat sa anak ka na paay gaputati na iruta arakot po ni Patricia. Sinubadan na met, iti na irot nga arako. Dito'y nga dimin na igawid tirik nami ket nagdinnes dagiti bibigmi. Naginnagik kami, iti mismo nga sangwanan, ti ubing pay nga anak na nga ni Leia. Uray lang nga nakasangit ni Patricia, iti malpas ti panaginnagik ni. Sapay kumata si kati lalaki nga napudno kanya. Sapay kumata si kati lalaki, amang itakder winumang tulong kanya Renato. Jack may ladawan tiragsak ko iniday di nga gundaway, Manong Robert. Aglalo lang nga ruden ni dagsasango kami na talo amangan. Kada digiti gundaway nga siyakpayen iti mangurnos iti pinggan na panganan ti anak na nga ni Leia. Wen kabsat, mariknak met idi nga naragsak ni Patricia nga mangmatmatmat kada kami. Dito'y kabsat nga talaga nga nakaragragsak ti tunggal may sa kada kami. Agingga nga nagpakadaak kaputa rumabiin ken ti opisyo ka panaglakoy ti pandesal iti masapa parbangon. Adadapay nga nanayunan ti ragsak ko idi sakbay nga pimanawak ket inagkanak ni Patricia. Agananag kay di pa nagawid mo Kitaim nga na rin kidalan mo. Ento no bigat gaya magtugtog kan tulatan. Masapak tong agriing ta, aglabaak ka rin nagburungan mi ka ni Leia. Isaga anak tumiten ti kape. Dito kanton nga kape. Sige. When? Dumagasak tulatan. I love you. I love you too, Renato. Agan-anad ka. Naudi nga balikas ni Patricia sakbay nga sinakayak ti bisikleta. Ket dituyen nga tinalantan ko ti dalan iti panagawid ko Manong Robert. Naglabas pa digiti aldaw kabsat ko. Iti maysa nga malim kinatulag na tikabsat ko nga ni Chita, muna ni Manang Chita, nga sa paik ti agawid no damang papanakiti malem gaputa, ada kano tinapati kapag saritaan mi into no sumangpet into no malem. Nagwenak met gaputa, saan kami pekit din nga makapagsarsarita unay nga agkamsat. Masansanin ti apang ko iti kasera ni Patricia Manong Robert. Daduma sa jaya ko na mga aldaw. Duma sa jayak pa'y namang rabii. May saganak laik din ti pang rabii ti kabsat ko asumangpe. Dito'y nga awan ti amuna nga addan ti kayanayat kuwen no papapanak. Nasarsarungkaran nga sabsabong di ito'y matak. Wening karik nga urayek ti kabsat ko iti dedi agundaway. Ken binilin nakpay nga agluto akit inaima sa pangrabii mi. Mas daawa kiti dedi agundaway no apay. Wen kabsat mas daawa kunay. No anya tinapati kapagsaritaan mi ti kabsat ko no madanon ti sa sangpet na. Iti dedi nga rabii. Manong Robert na. Idi nga rod makapanaw ti kabsat ko, dinardaras ko tinagturong iti kasera da Patricia ken ni Leia. Bagak ken ko nga, saan ka makapanin ton rabii, kaputa, ada ti pagsaritaan mi ti kabsat ko. Si anamong met ni Patricia, nga minang angaw na, anya nga ti pagsaritaan nyo. Amangan no, naamuan niya dati relasyon takit, saan niya pabor nga siya kay kaya na yat mo ni Manang ko. Amumit din di sitwasyon ko. Naganaka kabalasa. Amangan no deta ti di na kayat kanyak.
awan ti amok no anya ti pagsaritaan mi. Ken may saan kumit pa nga naipudno nga, adda kaya na yat ko. Wenno, sikat ti kaya na yat ko. So nga, tsak mamati nga deta ti pagsaritaan mi. Malaksid laing no, adda digiti nakaibaga ka, digiti kadwang magkaskasera iti deti nga pagkasiraan. Madandanagan na rin ako. Sigurado lakit di nga do digiti tao nga tubeng. E di relasyon taga po iti sitwasyon ko. Kinunana kasla malidayan. Saan? Saan ka nga madanagan? Nugumata nga kiti anyaman niya arwatek. Dedagit parangan niya. Siyak pili. Saan niya masapul at isabali ti mangpili no anya ti kayat kung ngayusok nga arwatek. Kastamit iti babae nga pakarignaak ti ayat. Saan mabalin nga ti sabali nga urepe ti kabsat ko ti mangpili ti babae nga kayat ko akatako naynay iti tungpal biyak. Tandaan nam deta Patricia. Panangipasingked ko keng kuana tinapudno nga ayat ko Manong Robert. Kasanwanan niya ituloy ito yung ibasa, dito surat ni Pagayam Teo Renato, agyaman Teo kariti sukumaganad. Thank you very much, iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, nga magatang, iti ground floor, ti San Nicolas Public Market, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, Manipud, Honolulu, Hawaii. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Spain. Agyaman tayo pa kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kani Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company, iti 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaeng kani Honorable Telwin Tapawan. Ken pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipud kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
ti Rabi, Manong Robert. Tinungpal ko amin ngayon bilin kanya ti kabsat ko. Kang runan na ti panagluto kiti medyo na imas bas sita putahe. Madamdama pa'y kabsat nagsardeng ti may nga tricycle. Iti mismo nga sango ti balay mi. Dinagdagos ko ti rimwar ket dita nga nakita kadakadwa ti kabsat ko a lalaki. Wen manong, nagpaitulod day ti tricycle. Dito'y nga inuray ko nga makastrek day ti balay. Ket dita makastrek, enyam ammo ni manang chita ti kadwana. Renato, ni Jerry. Jerry, ni Renato nga kapsat ko. Inaginnalamano kami ti agnagan Jerry. Nagtugaw kami ta kayat ni manang ko nga ituloy ti panagsasarita mi. Ni Jerry ading ket kaya na yat ko. Taga Metro Manila. Pahinanti ti truck nga agi supsuplay kada kami kariti lako mi. Kang runanay ti chinelas. Ngamita kasla kayat nanti agikat kas pahinante. Kaputada ka nun ti mas napimpintas nga pagtrabahuan na di Manila. Intuloy ko ti dimngeng. Dahil na nga pagdaksan ita, kayat namitin nga agsimpa kami. Kayat nan yagkalisa kami. Ken, alain na ko di Manila ading. Isu nga, agan anus kan angag may mesa. Ore ta damit ti pagtrabahuan ken. Mabalin niya, tulungan da kamit no adda pagkasapulam no lakit ti adda kawadwadan ti masapulan ni Jerin to. Kasla makalwa ti kabsat ko. Dito'y Manong Robert nga jak napuputan ti panagregreg dagiti luwak. Nga mangdingdinge iti palawag ni Manong Chita. Ngamin sipod kinaubing mi, sipod ti musay digiti dadakkel mi. Italay nga agin nadayo kami. Nadagsentirik na kiti daydi nga gundaway, nga mawananak kiti gaway. Wen, jak mabalin nga, di palubusan ti kabsat ko. Ngamin kas kunak ni Patricia. Nganoan niya ti kayat ko agatangin nga arwaten nga isuot ko, siyak ti masurot. Saan ket nga ti sabalin. Nga mabalin nga day tame ti tati aplikar ni manang chita kanya. No, dilawek ti kalikagom na nga makiasawan, iti kaayan-ayat na ani Jerry, Manong Robert. Nagbayag kabsat ko dito'y nga nagkalaysa da Jerry kini manang Chita iti maysa nga huwes. Daydimet ten ti gundaway Manong Robert nga inawis ko ni Patricia ket ti anak na nga ni Leia. Ket dito'y nga nagamamuda kini pudok nga isuna ket kayanayat ko kinadaan iti maysa nga anak. Awan met tinagbalin nga negatibo a komento ni Manang Chita iti daydi akong daway. Binilbilin na kami ket di nga agsingsingtet kami ken isaganaan mi met ti bagpagimi. Nagbali na kadaragsak gapoy di panangawat ni Manang Chita iti kayanayat ko nga ni Patricia nga ure at daanin iti anak. Simple manong tinaramid nga kalaysada kalpasan ti kalaysada iti West. Napan kami ni di maysa nga restaurant. Kadwami di kiti katrabahuan ni Manang Chita ken kastamet ken ti amo da. Nailok laeng ti dua nga ninong ken dua nga ninang. Damanang ken ni Jerry. Ken da kami ken ni Patricia pakairamanan ni Leia manong ko.
Agmamanulaing nga aldaw manong Robert kalpasan ti Kalaysa ditan ngayon rubwaten imanang Chita ken ni Jerry di arwaten da. Gaputag turong da ni Jay Manila. Day di kanumeten ti maudi nga biyahe na ngayon umay ditoy. Lugar tayo kabsat. Gaputa sumreken iti sabali at trabaho iti Manila. Kaya nagtipundan niya kas agasawa ken ni manang Chita kabsat ko. Nalidayana kiti panagmaymaysak kang runan at ipanagin na duyuming agkabsat nga mawan ti maaramida. Nagbalin nga rod nga pangiliwliwaga kiti sikur ko wenno panakailiw ko ti kabsat ko. Ti masansane na panagturong ko iti kasera da Patricia. Wen manong at dapayen di iti rabii nga umyanak sa jay. Ket ditoy nga agpapas kami ni Patricia. Irikon ko nada nga ragsak ti agasawa. Wen kabsat. Kaslaarig na agasawa kami ni Patricia kada iti simmar sa runong aldaw. Manong Robert. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasa pa ilayang diti surat ni Pagayam tayo Renato. Anya ti pagtungpalan ti relasyon da Renato ken ni Patricia. Anya met ti akem ti ubingan ni Leia. Iti biyag ni Renato. Ento no bigat awisen da kayo nga kadanggay mi manen para iti panangituloy tayo nga panangibasa iti deti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti ayat ken biyag ni Pagayam tayo Renato. Dito yan papagayam ngayon kang pumakada para iti programa tayo tinapalabas. Pero iti pagamyo ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatali na ay nga malem ti Biyernes, agyaman kami, iti ayat yun agbuya, papagayam. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.